muka aman dan muka aman, terus hidung juga nggak berlendir, cuman beraknya hijau, terus kakinya gerak satu. Loh, itu yang bermasalah, yang kanan. Yang kiri aman, jalan nggak bisa jalan dia. Nah, saran obatnya dan kayak tetelo tapi nggak tetelo. Tapi bapak gejala tetelo ya, nggak ngerti juga. Coba testing. Oh, nggak jalan, nggak bisa jalan dia. Oh, kayak mati setengah gitu, tetelo setengah. Ayo teh, tangan teh. Ah. Iya, selamat sore mas, maaf belum sempat terobati, jadi ayamnya sudah nggak ada, udah tewas mas. Ya belum rezeki kita lah, belum rezekinya itu mas. Iya pak, yang penting kita udah berusaha semaksimal mungkin. Yang namanya nyawa pasti akan kembali pada yang nyiptakan nyawa, kan kayak gitu. Namanya nyawa pasti mati, ya kita ikhlas saja, insya Allah ada gantinya kok pak. Injeksinya pakai apa ya dok, kalau boleh tahu? Itu penggunaannya Midoxy LA injeksi, terus dikasih asupan obat kimia melalui mulut, boleh nggak dok? Anda, jadi ya ini sebenarnya untuk permasalahan ayam saya ini dikarenakan adanya ayam baru dok dari kandang sebelah yang belum jelas penyakitnya, tak tahunya membawa virus ke kandang. Jadi ya
berakibat seperti ini. Itu dok yang saya khawatirkan. Kok andekan pembolok yang tidak bisa turun, jadi kasusnya itu sudah sakit parah terus berujung tembolok nggak bisa turun, itu yang saya masih nggak paham dan nggak mengerti dok. Stepnya gimana dok yang benar? Mohon bimbingannya dok. Terima kasih. Oh iya dok, berarti ini ntar sore tak doping, injeksi sama Midoxi LA gitu dok ya, satu satu apa cc, jangka waktunya 3 hari gitu dok ya. Terus untuk asupannya ini, oh iya dok, satu lagi dok tanya. Ini kan temboloknya ayam potensi tidak turun. Ini alangkah baiknya ini dibiarkan saja di dalam. Apa kita keluarin secara paksa dok? Apa gimana? Ya harapannya ya semoga pulih dok. Tapi ya kita harus mengerti lah yang namanya nyawa ya, yang penting ikhtiarnya dan usahanya dok. Ini dok.